gimana ini? Udah dapat kok nggak kerekam? Mah kepleset deh. Oke. Cilik Koyong apa? Alah cilik tenan. Alah, Serapa apa lah oleh nang spot iki. Oke guys, kita dapat spot ini kan tidak terekam. Wis kita tuh dapat guys, kita dapat ikan tidak mujair. jelas. Ya kita tarik punya saya kita guys. Oh, mau ternyata tidak dapat.